Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya kemudian sebuah posisi dari Akbar Sel Raja Galuh Majalengka. Kali ini aku mau nge-review produk XPC X3 yang kayak gini ya. Ini kita buka dulu. Rupanya kayak gini. Nah, ini dia tadi ya buat di SPC X3-nya. Layarnya udah full view screen 5,5 in, udah HD IPS dan rasionya ini udah 18:9. Jadi ini udah nyaman banget digenggam ya, walaupun layarnya lebar, jadinya lebih elegan. Dan kalau buat kalian yang suka nonton YouTube di rasio 18:9 ini jadi lebih asik, bakalan jadi lebih asik ya. Dan di segi kameranya, nah, kita ke kamera belakang ini udah double kamera ya, 13 megapiksel plus 0,3 megapiksel. Jadi ini bakal ngasilin efek bokeh yang bagus. Contohnya kayak gini. Ini kita buka kamera ya. Ini contoh di efek bokehnya. Ini jadi fokus ke objek ya. Ini si belakangnya belum. Dan kamera depannya juga udah bagus ya. 8 megapiksel. Ini 8 megapiksel, udah bisa bokeh juga dan ada mode cantiknya juga. Ini mode cantiknya, jadi kita bisa atur tingkat kecantikannya atau pengen misal apa nih jerawatan ya mukanya. Jadi udah diperhalus gitu. Dan kita coba selfie-nya. Dan ini hasil kameranya ya. RAM-nya udah 2 GB per 16 GB. Internalnya ini juga bisa di-up ya sampai 32 GB dengan cara kalian tinggal pakai memory card-nya aja. Jadi di RAM 2 GB ini kalian udah bisa muat banyak aplikasinya. Mau kalian main PUBG, Mobile Legends ya ataupun Free Fire, ini udah bisa dan gak bakalan ngelag. Keamanannya ya, di SPC X3 ini dijamin banget keamanannya, soalnya di sini ini udah pakai sidik jari. Dan kita coba login ya sidik jarinya ke setelan, terus kita buka keamanan dan sidik jari ya. Nah, ini kita buka sidik jari. Pertama-tama kan dibikin pin atau pola dulu ya, dan tadi aku ini udah dibikin pola, terus konfirmasi pola. Ini tinggal si jarinya ini tempelin ke sini aja, tempel lepas sampai full. Oke, udah ya, selesai. Dan ini kita coba posisi mati. Terus aku tempelin jarinya ya, dan ini udah langsung kebuka. Jadi enaknya kalau pakai sidik jari lebih aman ya. Dan kalau mau pakai face unlock, tinggal klik aja ya smart lock-nya, konfirmasi pola. Nah, di sini ada wajah dipercaya. Kalian tinggal klik aja, siapkan berikutnya. Nah, ini sesuai ya mukanya. Begini. Pokoknya ini sampai hidungnya sampai full sama kayak tadi ya, pas tadi aku sidik jari. Dan ini begitu selesai, ini coba kita matiin dan kita klik. Nah, saya kan si wajah aku ini kan udah pas di depan layarnya, jadi langsung kebuka. Jadi udah enak banget nih pakai SPC X3-nya. Rekomend banget. Harganya cukup terjangkau ya. Ini di Akbar Sale, harganya cuma di 1 juta rupiah lebih sedikit ya. Kalian udah bisa dapetin SPC X3-nya. Oke, itu dia tadi review SPC X3 dari aku. Semoga kalian suka.